Né d'une mère magnifique qui posait pour Picasso et d'un père photogénique comme Rudolph Valentino. Au-dessus de son berceau, on vit défiler des fées. Il avait tout, vraiment tout, pour être un très beau bébé. Simon Léon, à part quelques détails, était très beau garçon. 2 têtes, 6 bras, un œil et 4 jambes, mais c'est pas important. On vous dira qu'à l'école, il fit toujours le premier. Quand on lui posait des cols, chaque fois il répondait. C'est vrai qu'il avait 2 têtes, une pour oui, l'autre pour non. Comme elle remuait en même temps, il avait toujours raison. Simon Léon, à part quelques détails, était très beau garçon. 2 têtes, 6 bras, un œil et 4 jambes, mais c'est pas important. Il fut un très grand pianiste, bien plus adroit que Chopin. Tout seul il tournait les pages, tout en jouant à 5 mains. Au régiment c'est pareil, il devint tireur d'élite. Comme il n'avait qu'un seul œil, c'est lui qui visait le plus vite. Simon Léon, à part quelques détails, était très beau garçon. 2 têtes, 6 bras, un œil et 4 jambes, mais c'est pas important. Il gagna au jeu d'andaille le 410 mètres et remporta 2 médailles, c'est beaucoup pour un Français. Comme il avait 4 jambes et que rien n'interdit ça, il fit premier et deuxième, on n'avait jamais vu ça. Simon Léon, à part quelques détails, était très beau garçon. 2 têtes, 6 bras, un œil et 4 jambes, mais c'est pas important. Plus vieux que Mathusalem, un jour il quitta la vie, et c'est sans aucun problème qu'il monta au paradis. Quand Saint-Pierre ouvrit la porte, la première chose qu'il vit, c'est que le bon Dieu et les anges étaient tous faits comme lui. Et attention les anges, dis-moi, Léon, à part quelques détails, était très beau garçon. Allez, flip Gabriel! 2 têtes, 6 bras, un œil et 4 jambes, mais c'est pas important. Mais c'est pas important. Ah bon? Eh oui. J'ai un petit chien dont le nom est Fred. C'est le plus malheureux des quadrupèdes, car je suis une petite puce qui le mord avec astuce. Fred passe son temps à se gratter, là pour moi c'est le grand danger. Et je cours vite me cacher, jusqu'à ce qu'il soit calmé. Je sais que je fais un sale métier, mais c'est ça ma vie, je peux pas m'en empêcher, oui. Et il faut bien que je pique, bien sûr si vous voulez qu'il se gratte, oui, gratte, Fred, quand je te pique, gratte, Fred, ça fait de la belle musique. Fred est vainqueur dans une exposition, on nous a pris dans une belle maison. Je suis une puce de luxe, je ne mords plus, je déguste. Fred est couvert de longs rubans, il a surpassé tous ses concurrents. Mais dès que nous sommes entre nous, je le mords vite un peu partout. Je sais qu'il a toutes les qualités, mais c'est ça ma vie, je peux pas m'en empêcher. Et il faut bien que je pique, bien sûr si vous voulez qu'il se gratte, oui, gratte, Fred, quand je te pique, gratte, Fred, ça fait de la belle musique. Fred a vieilli, c'est la triste loi, ça fait tout drôle quand la gloire s'en va. Retraité sur la croisette, nous pensons aux jours de fête.
fait très chaud dans la journée et Fred s'endort après le déjeuner. Mais quand j'ai envie de rentrer, il me suffit de le piquer. Je sais qu'il est vieux et fatigué, mais c'est ça ma vie, je peux pas m'en empêcher. Et il faut bien que je pique, puisque vous voulez qu'il se gratte. Oui, gratte, Fred, quand je te pique. Gratte, Fred, ça fait de la belle musique. Un jour de grand soleil, Monsieur Crapaud. Un jour de grand soleil, Monsieur Crapaud mit son chapeau de paille sur la tête. Il cira ses chaussures et d'un seul bond. Il cira ses chaussures et d'un seul bond sauta sur le dos de sa bicyclette. Il partit voir Mademoiselle Souris. Il partit voir Mademoiselle Souris comme tous les jours sur le coup de midi. Mademoiselle Souris, êtes-vous là? Mademoiselle Souris, êtes-vous là? Mais oui, cher monsieur, je reprise mes bas. Il l'invita à dîner sur son arbre. Il l'invita à dîner sur son arbre et elle admira le panorama. Tout en mangeant des trompes d'éléphants. Tout en mangeant des trompes d'éléphants et des moustiques à la mode de camp. Il lui dit je vous aime, épousez-moi. Il lui dit je vous aime, épousez-moi. Allez voir, dit-elle, mon oncle le rat. Le rat dit oui et même les Marias. Le rat dit oui et même les Marias. C'était lui le maire de ce coin-là. Alors monsieur Crapaud fou amoureux. Alors monsieur Crapaud fou amoureux emmena sa femme dans sa chambre bleue. Si vous voulez savoir ce qu'ils ont fait, si vous voulez savoir ce qu'ils ont fait, allez voir vous-même, c'est juste à côté. Sale bonhomme était le pire des hommes qu'on ait jamais vu. Il jurait, crachait et faisait de l'œil aux inconnus. Il rongeait ses ongles et mangeait sa soupe dans une passoire. On m'a même dit qu'il n'avait jamais mis les pieds dans une baignoire. Oui, sale bonhomme, oh quelle sale personne, un monstre en somme, ce sale bonhomme. Il détraquait tous les machines à sous et le téléphone. Dans les spaghettis mettaient du whisky et du chewing-gum. Son père et sa mère trouvaient dans leur verre du vin et du sel. Et dans leurs chaussures de la confiture, quand ce n'était pas du miel. Oui, sale bonhomme, oh quelle sale personne, un monstre en somme, ce sale bonhomme. Maintenant, écoutez-moi bien, il faut que je vous raconte la fin de l'histoire, car elle montre de façon éclatante que quand on est un sale bonhomme, on ne récolte que ce qu'on méritait. Un été, il a rencontré une sale bonne femme qui lui dit, nous deux, on est si affreux que j'ai un programme. Épouse-moi, donne-moi un enfant, et depuis ce jour-là, au grand étonnement de tous les gens, il vit tranquille dans une sale bicoque, avec un sale gamin et une sale bonne femme. Et son sale petit bonheur, oui, sale bonhomme, oh, quelle sale personne, un monstre en somme, ce sale bonhomme, oui, sale bonhomme, oh, quelle sale personne, un monstre en somme, ce sale bonhomme. Je flânais le long d'une plage quand je vis devant moi le vent porté par la marée, un beau coffret de bois.
J'ai pris le coffret, l'ai ouvert, me croira qu'il le veut. Dedans il y avait un, juste devant mes yeux. Oui, dedans il y avait un, juste devant mes yeux. Heureux de cette découverte, je courus comme un fou chez un antiquaire, un voisin qui achetait de tout. À peine entré, il m'a crié avant qu'on parle argent. Sortez-moi d'ici ce, ou j'appelle un agent. Oh, sortez-moi d'ici ce, ou j'appelle un agent. Ne tenant pas pour ce coffret à faire de la prison, j'ai pensé l'offrir à ma femme qui était à la maison. Mais elle a hurlé comme une folle en voyant le contenu. Sors d'ici avec le, ne reviens jamais plus. Oui, sors d'ici avec le, et ne reviens jamais plus. Forcé de me débarrasser du coffret encombrant, je cherchais par toute la ville et trouvais un mendiant, me disant enfin celui-là je vais lui faire plaisir. Mais quand il a vu le, il s'est mis à courir. Oui, mais quand il a vu le, il s'est mis à courir. Esclave du coffret de longues années j'ai souffert. Puis un jour je suis arrivé avec devant Saint-Pierre. En me voyant sa voix fit trembler le ciel de colère. Tu oses apporter ce, remporte-le sur la terre. Oh, tu oses apporter ce, remporte-le sur la terre. Et la morale de cette histoire est que si vous voyez le vent porté par la marée un très joli coffret, c'est peut-être un trésor, prenez-le, ouvrez-le, oui, mais si jamais vous y trouviez le, laissez-le où il est. Oui, si jamais vous y trouviez le, laissez-le où il est. Chez le vieux Jim, je ne gagnais pas lourd, même en travaillant 15 heures par jour. Je faisais les foins, je rentrais les bœufs et chassais la mouche à la queue bleue. Quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, on a ressorti tous les violons et personne ne l'a pleuré. Quand je sortais 5 minutes prendre l'air, il le retenait sur mon salaire. J'allais, je venais, je courais de mon mieux entre lui et la mouche à la queue bleue. Quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, on a ressorti tous les violons et personne ne l'a pleuré. Sur son tracteur, en plein mois d'août, je le vois qui accélère comme un fou. Qu'est-ce qui volait à ras de ses cheveux? C'était la mouche à la queue bleue. Quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, on a ressorti tous les violons et personne ne l'a pleuré. Il fonce tout droit sur la niche du chien et va se jeter en hurlant dans le ravin. On l'a retrouvé mort sous les essieux, victime de la mouche à la queue bleue. Quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, on a ressorti tous les violons et personne ne l'a pleuré. Le jour où on l'a enterré, personne n'est venu sauf le curé. Et quelqu'un qui se pliait en deux, c'était la mouche à la queue bleue. Quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, quand le vieux Jim m'a fait le grand bond, on a ressorti tous les violons et personne ne l'a pleuré. Pas même la mouche à la queue bleue. La pipe en bois, comme disait mon grand-père. La pipe en bois, ça vaut pas la pipe en terre. Une jambe de bois, comme disait mon grand-père. Une jambe de bois, ça vaut mieux qu'un pied en terre. Les lys en bois, comme disait mon grand-père. Les lys en bois, ça vaut pas l'hélicoptère. La gueule de bois, comme disait mon grand-père. La gueule de bois, ça vaut mieux que la gueule par terre. La pipe en bois, comme disait mon grand-père. La pipe en bois, ça vaut pas la pipe en terre. Je ne suis pas de bois, me disait
ma grand-mère. Je ne suis pas de bois, je ne suis pas de bois, mais y a plus de volontaires. On prend le métro pour le saut de Vincennes, saut de Vincennes, saut de Vincennes. On prend le métro pour le saut de Vincennes, on va bien s'amuser. C'est le jour du saut, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au saut, saut, saut. Là c'est l'éléphant et sa longue trompe pendante, grandes oreilles et sa longue trompe pendante, une cacahuète dans sa longue trompe pendante, on va bien s'amuser. C'est le jour du saut, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au saut, saut, saut. Regarde les singes, ils croquent, croquent, noisettes, ils pendent aux arbres et croquent, croquent, noisettes, swing avec leur queue et croquent, croquent, noisettes, on va bien s'amuser. C'est le jour du saut, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au saut, saut, saut. Vois le kangourou, il va flip, flip partout, saute comme un fou, il va flip, flip partout, poche au ventre, il va flip, flip partout, qu'est-ce qu'on peut s'amuser. C'est le jour du saut, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au saut, saut, saut. Souffler comme un phoque, c'est honky, il saute comme un poisson et honky, pendant que bébé phoque fait honky, on s'est bien amusé, oui. C'est le jour du saut, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au saut, saut, saut. C'est l'heure de rentrer et je dors debout, serré dans le métro. Je dors debout. J'avais un lit, je dormirai. On s'est bien fatigué. Oui, c'est le jour du zoo, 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 qui est le plus beau, beau, beau. Oh, levé tôt, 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 pour être à l'heure au zoo, zoo, zoo. Mais on retournera au zoo mercredi, zoo mercredi, zoo mercredi. Oui, on retournera au zoo mercredi. Qu'est-ce qu'on va s'amuser? C'est le jour du zoo, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au zoo, zoo, zoo. C'est toujours le jour du zoo, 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 qui est le plus beau, beau, beau. On se lève tôt, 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 pour être à l'heure au zoo, oui, zoo, zoo. Je vais m'enrouler dans du papier, bien me ficeler d'une corde épaisse, me coller 3 timbres sur le front. Je vais m'expédier à ton adresse. Je prendrai ensuite de l'encre rouge, je mettrai dessus colis express. Je grimperai dans une boîte aux lettres, je vais m'expédier à ton adresse. Quand j'arriverai dans ta grande ville, une voiture m'emmènera en vitesse. Ton facteur me prendra dans ses bras et me déposera à ton adresse. Quand tu me verras devant ta porte, coupe la ficelle et puis sors-moi. Décolle les timbres de mon front et arrose-moi de Coca-Cola. Quand tu m'entendras te dire je t'aime, plonge-moi bien vite dans un bon bain froid. Enlève la colle d'entre mes doigts et couche-moi dans un lit tout près de toi. Oui, je vais m'enrouler dans du papier, bien me ficeler d'une corde épaisse, me coller 3 timbres sur le front, et puis je vais m'expédier à ton adresse. D'un petit homme à tout à l'heure, papa va t'offrir un oiseau siffleur. Si l'oiseau siffle
souffle de travers. Papa va t'offrir une rivière. Si la rivière ne peut te voir, papa va t'offrir un vrai miroir. Si le vrai miroir se brise, papa va t'offrir une chèvre grise. Dors petit homme, plus tard tu seras le meilleur ami de Robin des Bois. Je te parlerai de héros magnifiques, mais en attendant les Indiens d'Amérique. Si la chèvre grise fait des bonds, papa va t'offrir un grand wagon. Si le grand wagon se renverse, papa va t'offrir un chat de Perse. Si le chat miaulant l'anglais, papa va t'offrir un petit poney. Mais si le poney est paresseux, mon enfant dormira mieux. Oui, dors petit homme, plus tard tu verras. Si cette chanson voyage avec toi, tu seras roi au royaume des grands pour avoir gardé tes manèges d'enfant. Dors petit homme, à tout à l'heure, et que chaque jour soit le meilleur. Demain c'est déjà un autre jour, et quand tu t'éveilleras, ne t'étonne pas petit si tu découvres endormi une chèvre grise sur ton lit. Dors, petit homme, tout à l'heure, et que chaque jour soit le meilleur. Notre vieux chien comprend le français et n'arrête pas de nous faire des scènes. Alors on épelle tous les mots qu'on ne veut pas qu'ils comprennent. Oui, on dit S-U-C-R-E parce que s'il en prend plus de deux, faut aller lui faire une P-I-Q-U-R-E. Il ne supporte pas qu'on le traite comme une B-E, accent circonflexe T-E. Il ne veut pas non plus qu'on lui mette une L-A-I-2-S-E. Si je prends Suzy sur mes genoux, ça le rend trop jaloux. Alors on attend qu'il dorme pour s'en B-R-A-2-S-E-R, tranquillement sans qu'il nous lorgne. Wow! On a des ennuis dans tout le quartier et il ne pense qu'à l'amour comme son maître. Il est pourtant tout P-E-L-E du genre sur leur tour, malgré ses petites P-A-2-T-E-S. Il s'est quand même débrouillé pour avoir des B-A-T-A-R-D-S avec toutes les chiennes alentour. Quand j'ai dit à Suzy, il faut l'emmener sans le V-E-X-E-R chez le V-E-T-E-R-I-N-A-I-R-E vétérinaire pour le
faire C-A-S-P-R-E-R. C'est là qu'il nous a dit: hé, vous deux, ne me prenez pas pour un I-M-B-E-C-I-L-E. Hey, ne me prenez pas pour un I-M-B-E-C-I-L-E. Oh non. Nicolas François Dupont était un bon petit garçon, mais pas très obéissant, il avait ça dans le sang. Un matin, il décida de quitter la maison, simplement pour aller voir par-dessus l'horizon. Nicolas François Dupont devait passer par le pont, mais le pont était gardé, pas moyen de s'évader. Il n'y avait qu'un agent qu'il pouvait traverser. À la barbe des agents, Nicolas a plongé. Nicolas François Dupont, de l'autre côté du pont, s'attendait à voir des loups, des Indiens ou des Zoulous. Mais les gens de la région étaient comme moi et vous, on était loin des Dalton et de Ouagadougou. Nicolas François Dupont, l'estomac dans les talons, vit le soir tomber sur lui et il entendit des cris. C'étaient les chiens policiers qui le cherchaient dans la nuit. Comme il était affamé, il retourna chez lui. Nicolas François Dupont, de l'autre côté du pont, retrouva sa mère en pleurs et son jardin tout en fleurs. Mais une fois dans son lit, le vagabond se dit: il faut aller voir ailleurs pour apprécier son bonheur. Nicolas François Dupont était un bon petit garçon, était un bon petit garçon. Nicolas François Dupont était